Psaume 19, au chef des chantres, psaume de David. Les cieux racontant la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour. La nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne sont point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leur accent vont aux extrémités du monde. Ils adressent une tente pour le soleil, et le soleil est semblable à un époux qui sort de sa chambre et s'élance dans la carrière avec joie d'un héros. Il se lève d'une extrémité des cieux et s'achève aux courses à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite. Elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissant le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont purs, ils sont toutes justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit l'instruction pour qu'il y observe à la récompense est grande. Qui connaît ses égarements, pardonne-moi ce que j'ignore, observe aussi ton serviteur, des orgueilleux qui le dominent, point sur moi, alors je serai intègre, innocent de grands péchés, reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur. Ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20, au chef des chantres, psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion ils te soutiennent, qu'ils se souviennent de toutes tes offrandes et qu'ils agréent tes holocaustes. Qu'ils te donnent ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Et il exaucera des cieux de sa sainte demeure. Par le secours puissant de sa droite, ceux-ci s'appuyant sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux ils pliant et ils tombons. Nous nous tenons fermes et restons debout.
L'Éternel sauve le roi qui nous exauce quand nous l'invoquons.